eemol een Maun, dee haud Weedoag, dee haud een bät Trubbel, un soo bie sien, un soo doa bennen biem Buck haud hee Trubbel. Aus hee dan nom Dokta jinkj, dan säd hee, dee wull unjasocht woaren. De Dokta, dee muak am waut Analysis, dee deed am unjasieekjen un säd: "Morjen woaren diene Resultaten sennen. Komm morjen fresch un dan seenen wie." Aus dee näakjsten Dach trigjkjeem wada, dan fruach de Dokta am veschiedne Sachen. Un unja aundrem fruach hee mol: "Hast du mol Steena jepischt?" Un dan denkjt de Maun sikj daut no. Na jo, dan sajcht hee: "Na jo, aun Beem hab ekj aul mol nopp jepischt, aun Däaren hab ekj nopp jepischt, aun Muas, oba Steena kaun ekj nich denkjen, bie ons sent nich soo väl Steena, kaun ekj mie nich denkjen, daut ekj mol aun Steena nopp jepischt hab." Daut bediet nich aun Steena nopp jepischt, sonda aus de Steena jepischt, aus de Steena wada rutjekomen. Daut well de Dokta weeten. Soo, dis Maun, dee haud nich väl Kjantnis doaräwa, waut kunn passieren, soo waut aula, oba dee haud een Problem doa bennen. Oba dis Maun haud nich bloos een Problem doa bennen. Dis Maun haud uk een Problem met siene Omjäajent. Soo aus maunche daut aunjewant han, irjentwua en eene Mua nopp to pischen, mucht daut, wan daut bie de Nobasch dan stinkjt. Eene Städ, wua daut kaun aundre molestieren. Un dan, wan daut irjentwua noch nich nem Wanjo jegonen es, sonda irjentwua bloos de Aunjelegenheit. Oba nich bloos irjentwua nopp to pischen, soo aus dis Maun daut deed, un dan, wan irjentwua bie eene framde Däa. Sonda maunche han daut, daut dee aulet, waut dee tus nich brucken, aus eene Losch, eene Tut, aus een Doosje, irjentwaut, woat eenfach rutjeschmäten, woat eenfach wajchjeschmäten. Met aundre Wieed, ekj mucht en een Launt wonen, waut jries es. Ekj mucht nich oppriemen. Ekj mucht nich een ordentlicha Mensch sennen. Ekj woa daut soo doonen, waut mie nu molestieet, daut mott ekj wajchjäwen, mott ekj wajchschmieten, mott ekj doa han pischen, waut emma daut es. Un dan, woo sea daut aundre Menschen molestieet, un dan doonen, woo schlajcht daut nich es. Ekj sie nich veauntwuatlich, de Jäajent opptopaussen, opp wua ekj en dit Launt läw, wua daut gaunz kloa sajcht en de Jesazen, daut wie de Jäajent oppaussen sellen. Ekj sie doamet envestonen, ekj hab daut unjaschräwen, ekj sie veauntwuatlich, wan ekj en dit Launt läw, oba ekj hab je nich werkjlich, daut, waut ekj denkj un waut de Menschen sajen un waut ekj doo, es veschieden. Wan ekj nu waut well, wan ekj daut Zentrum von dise Welt sie, dan woa ekj daut eenfach doa doonen. Ekj well nu waut wajchschmieten un aundre woaren irjentwan daut aul oppriemen. Daut es de Rejierunk, ooda daut sent aundre Putzasch, oba nich daut ekj oppaussen woa. Ooda sajen: "Nä, ekj woa oppaussen, ekj woa eenfach vesieekjen aundasch. Nä, miene Jesuntheit, miene Omjäajent soo opptopaussen, miene Famielje, daut wie een ordentlichet Läwen fieren." Wuarom? Wie kjikjen, waut de Bibel sajcht em Bereich von ordentlich Läwen. En 1. Korinta, Kapitel 14, Varsch 14 sajcht et: "Doa mott oba aules jeschekjlich un ordentlich jedonen woaren." Aules jeschekjlich un ordentlich jedonen woaren. Soo, de Herausforderung em Läwen es, daut wie daut soo doonen, daut wie ordentliche Menschen sent. Un daut es eene groote Herausforderung en ons Läwen, daut soo to doonen, daut daut ordentlich toojeit. Woo es daut en dien Läwen? Es irjentwua sajcht, mott noch waut Ordnunk? Jo, noch maunche Sachen, wua ekj noch lieren mott, wada ordentlich too to gonen, daut daut werkjlich ordentlich toojeit en mien Läwen. Daut Läwen soo to meistren, daut de Jäajent kaun sajen: "Dis Mensch läft ordentlich en siene Jeistlichkjeit, en siene Famielje, en siene Jesuntheit, en siene Jäajent." Doamet moak wie eene Oase fa onse Omjäajent.